Mak kha sini ganv samei lung aniu guay sin ram khou, aniu masei hei aniu guay rui na, dau sam lou nimei tuang lat bam hei, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou samei. Tabui zaeng khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou khang phu tuang. Tabui zaeng khou Poubauhmei Jisu Khrista lwmlou nuhmei tuang chance. Ramei tei Poubauhmei Jisu Khrista khou tat guang nuhmei tuang chance. Heikumna aniu guay taw hu khou baptism tuang pramei kumna nai bam the. Aniu baptize samei, duilupmei samei, tabui kummei maansei ta duilup tuang cho. Aniu duilup reymei nunc guay ni kabah thay tuang bammei se. How kummei rui kabah thayna luplou, katuang panty khou tat gutna bammei nai. Kummei tiki duiluplou bam sini, duiluploumei tuang kabah tei thayna lung bammei tei nai. Bible khou zauc khou sei hei, tabui kummei maansei ta duilup tuang cho twmei aniu guay asei, aniu khou thay sinlou khou. Heikumna sei aniu guay rui zauc sam lou nimei kabah tei thay gay khang, ai rui duina na mi tuang lat bam guay aniu share swlou ni the. Latdiutatmei 16 khou tu rui na, luaimei phauh ta the, twmei tiki sei aniu rui zauc sam lou nimei kambu lung padeih lung tei kumna zauc ni. Heikumna mi tuang pary hei aniu guay na rui na, chu ta tu sina ni bam tuang the, chuna ni bam tuang the, thayna ni bam tuang the. Twmei tiki, katuan mu ta kei bi ganv khou, takumhpui maansei ta duilup tuang. Duiluplou kanpuimei rui na akumh lungc bo. Akumhpui zaeng khou rui kamei duilup ni tuang twmei tuang question akhatni taanv duan sw hu khou tei aniu zauc pey how ni the. Kumna aniu guayna thalou khou, Philippian 16 tuang 16 khou tei heikumna aniu guay pou kei de how the. Heikumna ai Paul a ki, aniu khou tei duina na, samna, katuang pary luan tei kumna rau kei puni the. Heikumna zaeng khat hei, Paul akhatni Silas kanei hei, kaniw guay hei rav kalum bi bam, huayney bi bam swna, kaniw guay rui na huayneyna tatna bam bi bam, huayney kariuna bam bi bam. Mi tuang bam khou tei ntumei pui ganv khat hei, ravsic, bumaeng gutlouna, kamei hei hu khou pat nimei ta tei, Seitaan tuang bumaeng rui dinc kasuaklouna, khanlouna, heikumna kamei hei kumna, mi tuang bam khou ganvsw ganvthau swna bammei nunc, langguanmei nunc guay tei, mi tuang meipui Seitaan guna dinc kasuaklouna, khanlouna bammei pui ta tei sinswna bam e. Meipui rui na khanloumei dincloumei Seitaan tuang bumaeng rui sa timei tu mi tuang mbaanv khou tei lwmlouna, piulouna, kamei rui siana bammei, kamei rui taanna bammei ta tei sinsw lana, group khat syan taanvmei kapui swna bam khwan e sa e. Meipui le twna Paul le Silas kanei rui na huayney bi bam khou tei, meipui ta rui na, kaniw guay le twna ariu kanmei tei aniu mei khou tei zauc pey thau the, 17 tei. Meipui ta rui na Paul le Silas kanei tei, mei na nei hei twna kabam khou tei aniu zauc pey thau the. Kamei Paul le kaniw thei khou tatna, mipu nei hei kauh liangmei Ravguangc bangc nunc e, twna meipui ta rui na Paul le Silas kanei thei khou tei tat lana kau ta bam e tu. Ravsic pui ni, meipui rui na kau bammei tei Paul le Silas kanei hei sw, sa saeng guangna bi ganv khou, kanei ning sum the, Paul le kaning sum the twna sa e. Mei khou tei kamei rui kau dat, kau datna bam bi ganv khou, Paul rui na kum sa e, mipui khou rui tat pat khang ai rui nang khou Jisu Khrista zanc khou latdanv the, twna ravsic gut lana, Seitaan tuang bumaengh rui taanv sw lana, laeng lana, ramei tei khou tei langguatna bammei nunc guay pang khou tei, Paul rui na meipui tei gay makmei ravsic bumaengh tei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui tat pat khang latdanv, tat pat khang latdanv ti the. Mei khou tei meipui khou nai bammei bumaengh ta tei tat pat kan the. Jisu Khrista tuang zanc khou rui alaymei ganv meipui ta tei kakhou nai bammei tithay kasuak khang, ramei tei kamei rui thay makmei lat sana, mei rui thay makmei lat sana, ravsic bumaengh rui na dinc bammei, mei tuang bumaengh tei meipui khou naupui na mak tat pat kan the. Kumna tat pat kana bi ganv khou, kamei ta sinsw lana, langguan la daeng lana, meicpui rui dinclou thei, meicpui rui khatlou thei, meicpui rui khatlouna, meicpui daeng khou guangmei nunc guay tuang syan laa tu bammei nunc guay kaniw lung puam thau e. Tau khou, Paul le Silas mei, kaniw guay rui na, sang bam, ramei tei, banza nunc guay ta, Paul le Silas mei, pei khou phungc guang the. Ai sam ra kei tuang the. Heikumna, meipu nei hei, aniu guay tuang riak sw maan tuang sw bammei nei the. Twna, kaniw guay rui na, sang bam. Hei khatna aniu pei khou thay bam tei banza ni, mei pei khou daihmei, lat kaphian nimei, tamzan nimei nunc guay ta phungc guang. Heikumna Paul le Silas kanei ti hei, Philippian tuang kangkai kanei ti hei kangkai khou lou the. Kangkai khou loumei tei, kangkai sini, kangkai liklik sini kalungmei kangkai. Kanei ti lou the. Kanglung lou ta the, kangriang bang lou di kanei ti. Jail samei, jail lung khou, kalungmei lung khou lou ta di. Mi tang kanei phay baan ni, karat khou ta di. Mi twmei ai keina salou the, kabang tei ai kei ni the. Heikumna kanei ti hei, pei, mei tuang kangkai khou tei lou the, kalungmei kangkai lou the, kumna so ta lou. Twna, aniu mei tuang Bible khou the. Heikumna kanei hei mi tuang tang khou tei kumna bam bi ganv khou, jail khou tei bam bi ganv khou, Paul le Silas kanei hei kum bo. Kanei hei kadun lana, ting lana, ramei tei chwn sw lana, ramei tei lou pat lou ta zay kaniw khang kanei hei ning mak the. Kazaeng thu kanei hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang pumtan laa tow, gaychamv tina ta bammei e. Kummei ganv khou kanei mi tuang jail khou tei gut ra bi ganv khou pingmei tuang araumei tuang nai ta mak khe. Nungai makmei tuang nai ta mak khe. Kanei mi tuang jail lung khou tei gut lana akum bo. Kanei hei mei zip tum, rui mei rui na tazik se tei bammei ganv khou, zip chung khou sa e. Aniu tei tu lat sa lat ra dat mak nga ping kadun lana patlou ta zay kan anei kum mak ge, kummei mei de ta bam zi. Kummei tiki mei nei Paul le Silas rui zip chung mang khang Philippian tuang kangkai kapaeng khou sina mei kalung liangmei khou lou dat lana kang bangclou ta di kanei ti kumna sidi lualou ta di. Mei lung khou tei kanei Ravguangc ta thuanc kuna huayneyna lu swan bam e. Huayneyna bam khwan e, lu swanna bam khwan e. Mei tuang khwan tei chuloumei guay rui na jail khou bam bammei tei kanei rana ram mak. Mei bam khou bam bammei guay tei king tw nim bam khwan e. Heikumna kanei rui Ravguangc ta thuanc kuna zip chung zaeng khou lu swan lana huayney lana Ravguangc ta thuanc kuna bam bi ganv, thay mak liang, Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc rui kanei chaeng laalou, baengla dai, baengla daina zay guang the, ranvna zay guang the. Mi ganv khou tei kanei rui na bam bammei tuang kangriang, kanei rui na, kanei ti hei so luan kluk luan bammei tuang kaikham guay thui tat, thui rau pat the twna sa. Laalou ngam the, kanei baan nai bammei kangriang guay tei tat kei ngam the. Kazaeng thu Ravguangc ta thuanc kuna kanei hei ping tuang arau tuang mak nga lu swanna huayney thau bi ganv, kanei tuang jail bam guay lan pat the, thui rau pat the. Heikummei ganv khou rihpi, kamei tei jail kaikham taanmeipu, jail sinmeipu, jail ta zauc sinmeipu rak pat the. Rak pat bi ganv khou kaikham guay tei laalou ngam the. Kaikham guay tei laalou ngam the. Kaikham guay tei laalou ngam rap timei tu, o, ai riganvmeipu rui na mei kaikham guay hei zauc sin khang, mei tuang kai khou nai bammei guay hei pak ta dat mak khang, duak ta dat bam ai sin bammeipu hei suai the. Tang bammei guay hei pak ta ngam ta ni the. Mei nunc guay hei pak ma ta ngam ni ta ai ni thei khang ni the. Ai ta ni suai khang ni the twmei tang sinmeipu kamei rak pat bi ganv kaikham guay tei laalou ngam bam timei, kamei hei karana baeng saeng sat palana swluai sw the. Heikummei ganv khou Paul le Silas kanei rui how the. Meipu tei how the. Hei, nang rana nang ta swluai sw riu, nang tuang baanv saeng lou. Heikumna kanei rui na mei tuang khwan tei kau para bi ganv khou, kangsinmeipu ta tei mei ram nei lana, kanei daeng khou ting kadun lana pakuna, Paul le Silas kanei pu pun khum lam kei the. Heikumna meipu nei hei kang bang makmei riang guay tei duak ngamna kaikham laa lana, pak ta nuhmei tuang chance na the. Pak tan makna, nang rana nang ta swluai sw nuh mak ge, nang tuang baanv saeng tei lou e tw bi ganv khou kamei hei kangsinmeipu tei akumhna ning kan khou bam bammei nei hei ramh bai ramh mak khe. Khou bam bammei nei ngam naimei nei the twmei kamei ni ding ni. Heikumna mei ram nei lana kanei daeng tei pagut the. Pagutmei na ram kanei hu khou pun khum lam kei the. Heikumna meipu ta rui sa kan e, akumhna sa kan lou mei nei khou tei, khoutei kamei rui kanei ta nduang pana, Kaipouc nei le, ata kalou khang ai tabui sw nina cho? Mei Paul le Silas kanei daeng khou tei mei kangsinmeipu rih gaanvpu tei, nang nei pak ta nuhmei tuang chaeng na tuang ni pak ta nuh the. Kummei ni ka pak ta mak bam ra timei tu kanei khou ram khat khat naimei, kanei khou ram khat khat ngam nai the twmei meipu ta lwm tina. Heikumna kanei khou ringc nuhmei tuang ramei tei, kanei khou duak nuhmei tuang ramei tei, kanei khou kaymei nai the twmei meipu ta thay the. Heikumna nang nei khou tabui tuang ai ringc nuhmei tuang chaeng tabui khou nai cho? Ai ringc nimei tabui tuang sw nina cho twna kanei khou tei meipu rui, kangsinmeipu rui than the. Mi ganv khou Paul de kanei rui tabui la sa, Poubauhmei Jisu khou lwmlou o. Kummei thei, nang ta ni nang kai kaikhunc ta ni kalou puni. Paul le Silas nei meipu khou tei daw kan e, tabui tuang na daw. Meipu hei blind di the kamei. Rih gaanvpu hei rih pi. Tabui sw ti tei akhang gaymei naimei tu, tabui sw ti tei ai ringc nuhmei nai puni sw twmei kakhou makna ringc nuh khang na, mbaanv hak chaeng khou ringc nuh khang na kamei kangsin bammei. Kummei tiki Paul le Silas kanei ta sow riu rap bi ganv khou, Paul le Silas kanei tuang ngam hei, charynmei tuang ngam nai, mei tuang jail tei thui ra pat rap kamei ganv khou, thui ra pat kamei tang tei kanei pak ta puni tw bi ganv khou pak ta mak bam da. Tw bi ganv khou kanei khou ram khat khat gaymei nai the. Meipu nei ngam akhat naimei the, meipu lwmlou the. Heikumna meipu nei khou di the ai ringc nimei twmei kanei katuang lungning tuang stand tw nai. Heikumna kanei daeng tei pagut tuang the. Pagut lana tabui sw ta ai ringc nuh puni cho twmei kanei khou than the. Kanei rui sa datmei rui tabui swna than, tabui swna sa, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou o. Kummei thei nang rana ra mak ge, nang tuang kaikhunmei kaguay ta nang kalou puni twna Paul le Silas kanei rui sa. Khoutei kanei rui kakhou khatni kakai khou bammei guay khou Poubauhmei lam khou dilou the. Mi ding khou tei kangkai sinmeipu tei rui kanei ta nduang tana kanei tuang zamzei guay tei thiulou the. Kumna kading khou kamei khatni kakai khunmei guay tei duilou the. Baptize twmei tuang kabau e. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlouna, ai kanei tuang Ravguangc kiu, kanei rui na samei, kanei rui na lwm bammei Ravguangc kiu, Ravguangc chang ding the, kalou ngammeipu chang ding the. Aniu guay ta kalou ngammeipu chang ding the twmei meipu tw rui na kading laalou kan e. Heikumna laaloumei, lwmloumei maansei akhat swna kamei ni duilou ta kan e. Aniu guay mi tuang pary ni khou, heikumna sei aniu baptize samei, duilummei samei, tabui maansei duilum, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kan puimei, kamei ding the twna lwmlou kan pui maansei tei duilumlou kanmei tei aniu mei how e. Heikumna sei hei Philippianmei kangkai khou tei Paul akhatni Silas kanei, kanei rui na mei tuang bam khou tei kanei khuay akhat si mak ge, kanei khuay naimei twmei kiu ravchap tat makmei, gay makmei tuang Seitaan tuang ravsic bumaengh gut bammei ta tei nthau gatloumei kaniw khang thu, meipu nei Paul le Ravguangc tuang ngamv phungmei ne, kaniw nkhuaymei sa e. Kummei tiki Paul le Silas nai khou khatna sini nkhuaymei mak e twmei mei twn tei kum e. Hei twna kanei Ravguangc tuang pumtan lou towna mei twn tei ngamv taanc ta kamei zaeng khou na se, kangkai sinmeipu tei ni Poubauhmei Jisu Khrista lwmlou tho. Kummei tei nang rana ta ram mak ge, nang kai khunmei ta nganvna kalou puni. Hei kumna Poubauhmei Jisu Khrista lam gaymei tei ni dinclou e. Baptize sw mak the. Kakai khun khou kanei ta duang guang the. Mei nei ni ram khat khat ngam naimei the. Kanei rui na lwm bammei Ravguangc tei ai ni lwm ramei tei ai ni ring puni twmei tei mi ding tei kanei kamei lwm gay. Hei kumna kakai khun khou duang guangna Ravguangc khou lwmlou cham kanei tei sin rui sw the. Mi khou tei Rommei sipai guay rui na bailoumei cham tei kanei rui na kakai khun duang guangna thutlou the, kasiamhlou the. Hei kumna kakai khunmei kaguay ta Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv dinclou the. Hei kumna dinclou la twna gaychamv tei chu tang lana ringhmei laa khang rui na kakai khun tuang lungning tei lan pat kamei ganv baptize duilup kan e. Hei kumna sei aniu duilup kanmei maansei aniu guay rui thay, aniu guay karuh tei ni how e, kalala sa kei kum e. Paul kaniw tuang pary swna bammei ganv khou Ludia samei pui hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou lana kamei hei kalungning kalai. Hei kumna kamei tini duiluplou e. Duiluploumei na ram mak ge. Duiluploumei tang tei ai Poubauhmei khou lwmlou chang puimei di the twmei nangniw rui laalou e the. Akai khou guangna bamlou. Asei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei, lwmlouna baptize lou kanmei nunc guay ganv khat ta chakhwang sw ni puni. Number one, ganv khat ta titu tizanglou ni puni. Ganv khat ta latsi sa ni tuang ram e. Timei guay hei aniu baptize lou kamei, lwmlou kanmei nunc guay. Hei kumna ginki phay pamlou ni puni, tii pat ni puni. Hei kumna lat gay sa ni puni. Asei hei Ludia samei pui Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam thay lana kamei tei duiluplou tang tamei le. Ai Poubauhmei Jisu Khrista mei e twmei nangniw guay rui chaklou e the. Adaeng khou guang bamlou. Kalungning khou tarimei tei Ravguangc tuang lat tei kamei tari the. Kamei kaniw rui saloumei tei king kaluai ta ni the. Hei kumna kamei rui kaniw guay ta titu tizanglou ni the. Kaniw guay ta simrui swlou ni the. Chuang thaumei sa. Hei kumna sei hei jail khou bam bammei rihpipu, jail sinmeipu tei ni kalungning khou neihlamei Poubauhmei Jisu Khrista ta laatow kamei ganv kakhou neihlamei na, kakai khou tii guang ni the, tii bamlou ni the, titu tizanglou ni the. Hei kumna sei aniu baptize lou nimei, baptize lou kanmei khou aniu guay hei ni sei aniu Poubauhmei Jisu Khrista baptize loumei nunc guay, aniu guay lat gay sa khang aniu tuang lungning khou nai bam. Taanv gayna aniu taanv bam ni tha. Ramcham ramsi aniu sw nina lungc bam tha. Mei hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou changna baptize loumei nunc guay katuang panty exercise sw ni the. Baptize loulouna Poubauhmei Jisu Khrista khou kachang kasina lwmlou makmei nunc guay, baptize loulou bam khwan sini kakhou gaymei twmei, kakhou ruina puak pani khou e. Kummei tiki Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou chang kanmei maansei, mei guay hei kumna exercise swna taanv puni. Hei kumna sei hei aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kummei tui the. Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu lwmlou e tui the. Nang rana ram, nang kaikhun, nang tuang kailuang, nang tuang kaikhun, mei guay ta nganvna kalou ni. Aniu ni, aniu ai kummei zaeng khou rui sei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou khou, hei kumna lwmlouna aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta baptize kummei thei aniu mei tuang suaihiam na phang ni the. Mei tuang Bible aniu how the. Hei kumna aniu guay mei tuang thanmei tuang latkaeng sei aniu baptize lou kanmei nunc guay lam khou katinna hiloumei tei kumna dui ni sa bammei tuang the. Hei kumna aniu guay Mark tuang Bible khou tei ni aniu how e. Mei tuang tei ni tabui swna aniu kahylou bo. Baptize lou nimei samei lwmlouna kalat piumei nunc guay, azanc khou lwmloumei nunc guay tei baptize lou nimei the. Twna, mei tuang Bible khou tei ni aniu how e. Heikumna sei hei, Mark tuang Bible ding kham aniu zauclou khou. Mark 16 tuang 20 tei. Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, nangniw mbaanv kapwm khou khatna gaychamv meic kathuicna khou dinclou o, lwmlouna dinclumei nunc ta tei kalou puni, tiki lwm mak twmei kalou ni tuang e. Kalou mak ge. Lwmna dinclup twmei ta tei kalou puni. Hei zaeng rui aniu guay lwm makna lupmei nunc guay ta kalou ni tuang. Asei aniu baptize lou nimei nunc guay thaylou, aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam tei thaylouna, aniu lungning sing khou lwmlouna aniu baptize lou. Kummei the, lwmlouna baptize lou kamei nunc guay ta kalou puni. Kaloumei lamei samei aniu guay Jisu Khrista tuang nac nunc swmei aniu tuang khou the. Twmei mi tuang Bible aniu ningtowlou the. Swloumei kathuicna khou, Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiiloumei sw ni tho. Heikumna aniu lwmlouna baptize louna aniu kaloumei aniu lou khou twmei mi tuang lat bam twna, asei lou khwan lwmmei ganv khou, duina na guayna ta puni the. Lwmmei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw ni tho.